Kejing pulih naga kitab Joshua kelenong kebaat kesau terkhod iwe haduk khat lai. Di Joshua ula khod lam ya kijat Israel baro Shechem, bat ula pha wan ya kihenmen kisan kiramba du kinong bishar bat kiramba penyat kam ke Israel. Baro kilawan pau khaman ublei, hangta Joshua ula kren hau pat ba baro. Utrai ublei ke Israel ong kumne. Kikpa men jumpi hendai kila shong shalendan kawa Euphrates kum utera upa jung Abraham baru Nahor bat kila shagri ya kiwaipat kiblei. Tengalawan lam yukpa jumpi u Abraham na shashilian kata kawa bat ngalaya lam ya u lingba kari kanan baro kawai. Lapendro ya kikun kiksiu jung u bat ngalaa ya u Isak hau Isak ngalaa u Jacob baru Esau hau Esau ngalai nongkinti ya kerilum sir Henry Jacob bagi kunju kila lenca Egypt. Tinggal apa ya Moses baru Aaron bad ngalapen sasti haban besuan khat ya ke Egypt da ki kiba ngale haga nangta ngalapen ni yepi ngalapen ni ya kipa jumpi na Egypt bad phila poi hadu duriau. Shata kinong Egypt kilabe nadin ya kikpa jumpi da kikali bad kinong shong kulai hadu geduriau besau. Hangta kilak ang jam hau trai bad ulapha da kejingdung hapdeng jumpi bad kinong Egypt. Nangta ulapenwan ya geduriau halor jumki bantelak yiki. Kumta kikmat jumpi kilayui ayu ngalale ya ke Egypt bad pila shong slem hari kenja. Nangta ngalawan lam yepi syagari ki Amor ki Bashong shishiliang ke Jordan. Kilayale yepi Henry ngala IT yeki hakakti jumpi. Pila buhai ya gari jumki pat ngala penjat yeki hakmat jumpi. Nangta ubala bukhun uzipor usim Moab ulayeng Persya ya ki Israel ula pha khod ya ubalam ukhun ube or bantim yepi. Henry ngamshim shashkol ya ubalam namar kata ula kerku penban yepi. Kumta ngalapen lat yepi na kihti jumu nangta phila jam ya ke Jordan ba philawan poi Jericho. Kinong Jericho kilayale Persya yepi nangta saki Amor ki Peres ki Kanan ki Het ki Girgash ki Hib bat ki Jebus. Henry ngala IT yaki ha kti jumpi ngala pha da ki king Hashwa jumpi bad kilapin Heriab yaki sim Amor Hashwa jumpi omshim day da kawat lam ne karendi jumpi ngala IEP kari kabapim shem latre kishnong ki bapim shem late bapin shong hangta pila yo bam naw so jong kabriso wan bad ki briso ole ki bapim shem lathong Kaktin jong utrai. Kasam shispa lai ko Henry kat khod iwe hadu lai khat Henry hadu khatra aku we hadu Al-Quran bat aku sam. Auto aingu ya utrai naba ulong ubabaha naba kajing i jong u kane junam. Auto aingu ya ublei jong kiblei kajing i jong u kane junam. Auto aingu ya utrai jong kitrai kajing i jung u kane junam ma u ulaya lam ya ma kibriu lengba kari kanja kajing i jung u kane junam ma u ubala pom ya kahima ki bakrau kajing i jung u kane junam ula penyap ya kisin badan nam kajing i jung u kane junam ula ainong tinti ya kari jungki kajing i jung u kane junam hau Israel ushakri jung u kajing i jung u kane junam ula penlat yangi na kinong shun jungi kajing i jung u kane junam. Ke Gospel Matthew kelenong ke khat khandai kat khot lai hadu khat a kato kane mud ki Pharisi kilawan shau bad kilatin ju yu u da ka bakili kabit ne em ya ubriu ban penlat jala ka tengah na kanu kadaw Jisu la juba Pimpat siyang puli ya kani kajento ha kabasdam unong thau la thau ya kishinrang bat kanthay
bad ularai nakani kadau ushinram un no yelau upa bad kakni bad un nyesok lang bad la katma bad ki almut kin kelalong kawai nak kumta kim long shu almut Henry kawai na markata ubriu omde ben penyeklat ya kabau play pula penyesok lang ki Parisi kila kili shu te belai Moses ula hukum palada ya pelat nga deiban da aya kakot ya pelat Jisu ula jawab Moses ula syaipi benya pelat nga namar pi do no Henry kamsyam lalong kumta hakapasdang ngayatu ipi namar kata ba undo ubriu ba pelat ya lakat nga ngamkren hangni syapang gitu ki persuasion uklim lada uya syong bat kawai bat kakentay baruta o basyum tengah ya kabala ya penlan uklim kisenran juu ki laong hau lada kalong kumni hapdeng ushinrang bat ka tengah juu kabhabat om ya poi kha poi man ujisu la juba om baro ki peipang bat pedang ya kene Henry tang gitu ya ki bau play ulamang namadan ki bau om la banya poi kha namar lakha ya ki kumta dan ki waipat namar ba ki briu ki la pendong ya ki kumta dan sa ki waipat ki bam ya poi kha na ka benta ka hi mapne tejar ki balla ban pe phang ya kene to kin pedang ya ka gospel jong try